ya iyi program ya kulinji muli zinthu zambiri mmene mumu zina kufufuza kuti anthu amayembekezera zotani, amayembekezera kuti APM Peter Mutharika atani iyeyo. Pamene ati anthu azindikira kuti ya APM uja ndithu ubongo kadalimo speech yosaonera zambiri zili mkati mukezi tionere pambana pa 16 September pa chisankho cha pa 16 September pano zimene iwo adzachitire mtundu wa Malawi ndi amakhazikitsa mfundo zimenezi dzulo mu mzinda wa Blantyre. Ndi lero tikhale tikuwunikira kuti kodi mfundo zimenezi ndi zotani, nanga kodi mfundo zimenezi ndithu zitha kukwaniritsidwa ndi zina zotero. Ine ndi Leya Malikano, monga mwa nthawi zonse ndimakhala ndi mzanga mu studio muno, ndipo lero ndili ndi mkulu wa wailesi ya Times Wayana Chunga. Mwadzuka bwanji? Ine ndadzuka bwino, ndipo mona amene apitenso kwa Malawi onse amene nthawi ngati ino atenga mawailesi awo ena mafoni kufuna kumvesera program yoyamba sabata lino, program ya kulinji. Komanso tisayiwale iwo amene akutionera pa samba la mchezo la Times 360 Malawi. Yayi amene ndi Wayana Chunga. Mukumva ndithu nyonga zimene wabwera nazo Wayana le. Holiday madziwa matupiwa simanguvuta kumafunika ukapuma nkumabwera mwamphamvu. Ndiyamikenso mapadera kuti yayi timu imene tasonkhesa imene imagwira programu iyi zinthu zikumveka kumaoneka kuti yayi zinthu zikuyenda bwino. Zayamika. Ndiyeno mu studio mwathu muno tikhalenso ndithu tikulankhulana ndi akatswiri pa nkhani zandale. Tikhala ndi Amavuto Bamusi, komanso tikhale ndi mneneri wa chipani cha DPP Shadrack Namalomba kuti tiunikire manifesto imeneyi. Osayiwala atolankhani athu kuchokera ku madera osiyanasiyana kuti timve kumeneko kuti kodi Amalawi akutinji. Osayiwalanso ino anthu amene mukutitsatira pa tsamba la mchezo Times 360 kuti mukhozanso ndithu kumapereka ndemanga zanu pamenepo pa nkhani imene tikukambirana tsiku la lero. Tiyambe motere, mfundo mwazimva zimene a DPP ayala dzulo. Tisanayambe kutambasula mfundo, tiyambe taunikira kaye kuti mtsogoleri wa chipani chimenechi Peter Mutharika sanapezeke ku mamawa nthawi imeneyi amapanga launch manifesto imeneyi. Muzoona bwanji? I'm glad kuti mwafunsa limenelo chifukwa inenso nditaona ndimaonera sinapite physically koma ndimaona ndithu pakanema yathuyi nkuzaona kuti khala ngatitu akusogolera chinthu ichi ndi Mai Jenansa komanso achihana. Kodi kwinaku amagalasi amene anali wapampando wa komiti imene anayikhazikitsa mchipanichi kuti ikonze manifesto imeneyi, nanga mtsogoleri wa chipanichi ali kuti poti mwambo ngofunikira kwambiri. Ndiye ndikati ndinene zoona panali mafunso ochuluka chifukwa chonena kuti pakukhala mphekesera yonena kuti adadi sali bwino zinakhala ngati zikupherezera kunena kuti mwaona sanatitu kukwanisa yayi, koma tinazaona atatulukira kunjamba Freedom Park masana wake. But I will tell you kunena kuti kwa anthu ena this is the second time mmakumbukira kuti pamene kunali convention panali mwambo oti atseke anthu atavoteredwa anthu atasankha atsogoleri pamene kuti mtsogoleri wa chipani azaseke mwambo wa convention, which is a very important assignment, and Mutharika was not able to go. Mpaka na pano pamangokhala ma speculations on why he failed to go. So izizi zikupitirira kumachitika moteremu, and sikuti tingachite kunama nkumanena kuti yayi anthu sakumaganizira kuti Mutharika alifiti nanga bwanji sakumapezeka function ngati imeneyi. Zinapereka mafunso, and that one we must say whether zifuka zawo zosapitira kumeneko zinali zabwino, but however stinga imeso pano nkunena kuti it was not an issue. Some people felt like mwambo waukulu ngati umene uja mwafrika mtsogoleri wa chipani kuti azasindike azayike authority mphamvu zake kuti umu ndimene tizakonzere boma tikazalowa. Chabwino, Wayana mmene wafotokozera kuti mafunso ndi ambiri, mwayi wake programu iti makhala ndi mwayi kuti anthu amene nkhanizo zikuwakhuza amakhala ndithu pompa kuti atiyankhe. Tine ndi Shadrack Namalomba amene ali chinkuza mawu mneneri wa chipani chimenechi cha DPP. Mwadzuka bwanji Namalomba? Inetu ndadzuka bwino kaiweyo Leya. Ndadzuka bwino. Ndisiko mukondita. Tsopano mukuyenda ndi belo mthumbatu.
usaike yanza kumavuto aya khali za kukhoti ndisaike mmavuto nendi mani kampeni muchita bwanji bero ili nthumba kuna mati 2 weeks ili osazika kuti majipaso ifaide yakalo ifaja Brian Banda muzisamala na Afya Times ukoti majisa iphedi ilimenelo tiyanka limenelo siyaka chabwino koma takulandirani ku program yathu ziko mukambiri mmene wayambira wayana ndikukhulupirira zokuti mwamumva ndamumva timafuna mwina tisana lunjike pa mfundo zimene mwakhazikitsa mutayankhapo mafunso ochuluka amene amalawi ali nawo kunjaku kuti mwambo wa amalawi titero kuti akuona kuti unali mwambo ofunikira kwambiri kuti mtsogoleri wa chipani chimene chamene kakhalepo chifukwa chani Mutharika sanakhalepo. Tithokoze chifukwa cha funso limenelo komanso ngati ya Malawi akumakhala ndi ganizo limenelo dziko lino ndi la maufulu mupatha kuganizira mmene angaganizire koma tikonze pamene tu uli mtsogoleri umakhala ndi anthuso okuthandizira kugwira ntchito. Ifeyo mukamakati yambe ndi kuchipani cha DPP ini ma vice president ndife anthu osiyana kwambiri ndi zipani zina chifukwa chakuti ifeyo tinapanga decentralization kapena tena kuti timapereka mphamvu kwa anthu osiyana-siyana. Leadership yathu kapena tikamapanga government timayesetsa kuti aliyense adzigwira ntchito apatsidwe magawo ake. Ndiye tikayambiranso kuchipani timaona kuti umeko kuli ma vice president kuli ma deputy ambirimbiri onsewo akugwira ntchito kuma region kuma district kuma constituency. Tikabweranso ngati nkhani imene mwandifunsayi panopa tinapita kukapereka mapepala president athu anakapereka mapepala kuti akupikisana nawo pa chisankho cha president ndipo kumeneko anapita ndi able running mate wawo Dr. Jenny Asa. Ndiye popeza kuti msonkhano umene wotinawupangawo tenso kumene kuposo kuliso apatena amene tili nawo afoda president right honorable Kihana. Ndiye mukaona tili ndi atsogoleri atatu nawo onse aja ngofuna kuti azigwira ntchito. Ndiyeno tinakomera president kuti msonkhano uwo wa launching technical wa chizungu formal journal wa chizungu wa technical akapange Dr. Jenny Asa amene ali running mate yawo ndi Enoch Kihana amene ali president afodi komanso amene akutsakhala second vice president mu boma imene tikubwera nalo pa 16 September. Ndi chinthu chimene anthu asachione ngati kuti munthu akulephera. Vuto limene machitika kuno anthu akangomuona professor asapita Mutharika akumuona kuti ayi alibe mphamvu zoti angakagwire ntchito ina yake kapena kukatekulira iyayi munthu yangokhala ku nyumba pakumatuka zininga ndi zizero zonse akhala bwino. Timati tikuonze pamenepo mmene anafotokozeraso Enoch Kihana ananena kuti ntchito oti imene president professor asapita akugwira siyo kachima munda iyani, ntchito imene siyo kanyamula zitsulo iyani, ntchito imene siyo makathamanga m'misewu, siyo makapanga mapushapu m'misewu. Ntchito iyo ndi ntchito yakuti tikabweretsera Amalawi. Amalawi alira kwambiri, Amalawi asunzika kwambiri, kuli njala kudziko mkufuna tikasese njala, kuli kusowa kwa ndalama so si ntchito siyolima iyani. Kuyankha kwakumosa kalijisa ndi kwakuti anapanga delegate watsogolera amene akulamulira nawo amene adzalamulire nawo mu boma imene kubwerali Dr. Jenny Asa ndi Enoch Kihana ukapanga za technology. Koma msonkhano weni ukapanga no mundijewa mmene anabwera kumtamba uja mwaona. Chabwino ife timafuna muyambe kaye ndi kuyankha funso limodzi limenelo. Mwadzuka bwanji mavuto Bamusi? Ndadzuka bwino leya komanso moni kwa wayana ndi apasiso moni bambo na Malomba. Zomo kwambiri. Dzulo munapita kukayimirira political scientist ku campaign ka manifesto launch ya chipani cha DPP. Were you surprised kuti president achipani chimenechi kunali? Tingatine kuti no komanso yes. Ndi funso lomwe yankho lake lili mbali ziwiri. Mbali yoyamba ndiyo kuti kawiri tikatengera ndale amene history ya politics kapena kuti history ya ndale kuno ku Malawi komanso maiko ena amene timakhala kupanga research ndi chokuti kawiri nthawi imene chipani chikutulutsa manifesto yake mtsogoleri wa chipani kapena gulu limenelo amayenera kukhala kuti ali pomwepo. Chimenecho ndi chikhalidwe kapena kuti tradition amene ndalongosolera. Ndiye from that political perspective
muna anthu ambiri anayembekezeradi kuti ku Mount Sochi Hotel mama uja ndiye kuti Professor Arthur Peter Mutharika akhalako. Now komano mbali ina imene ndinanena kuti no ndiyo kuti again from the political perspective tikuona sopano kachitidwe kanyuwani kandale osangoti kuno koka ku Malawi komanso maiko ena nthawi zinanso chifukwa cha ma innovations chifukwa cha technology zimene zakhalapo anthu akusogolera ndale ma president akumata kusogolera ndale using virtual platforms not necessarily kuti physically azikhalapo pamene papa ndi kuyankhanso kuti no kuti sitinadabwe kwambiri chifukwa tikudziwabe kuti President Professor Arthur Peter Mutharika is advanced in age at 85 tikuyenera kukhala chiyembekezo mwinaso zosatidabwitsa kuti mafunction ena Professor Arthur Peter Mutharika akhoza kumaonekera kumapezekapo mafunctions ena sangakwanitse kuti apezekepo considering the age factor. Komano what is important politically is the fact kuti kodi nkhani ya usogoleri is leadership present, and leadership can be provided virtually non-physically and using other means. And tikuona nokuti mukuwerenga kwathu kwa ndale zimene zachitika dzulo is such that dzulo unali mwayi okuti Jenny Ansah apangidwe test, and the test imeneyi yaonekera koyamba isankhidwe ni kukhala running mate. This was an opportunity for the political system within DPP and afford to front Justice Jenny Ansah ndikuwaika ndithu pachiyesero kuti kodi akhoza kukwanisa kupanga handle an event of such magnitude ngati kupanga launch. And mwina yakhala ngati surprise kuti ambiri mwina simayembekezera kuti in Justice Ansah can also be a politician. Takhala tikuwadziwa ngati munthu amene anayendesa kubungwe la meki komanso tikuwadziwa ngati justice ngati judge waku court. Koma tsopano dzulo zaonekera kuti Jenny Ansah khangati nawonso undale ulimo akhoza kukhala munthu wa ndale. So I think from that point of view tingani kuti mwina Professor Arthur Peter Mutharika anakhala ngati kuti formally apanga delegate kuti tiaone anthu amenewa kuonjezera paso achihana ndi azisogoleri amene apanga handle manifesto launch ya kumamawa. Komano ndi masana pamene mwakuona unachitika masana pamene afiki ma surprises ena so amene achitika kuti ena amene mwina amayembekezera kuti mwina tu Professor Arthur Peter Mutharika chifata ndi zaka 85 sangathe kukayankhula momveka bwino lomwe. Komano he managed to express himself coherently momveka bwino, and I think ikinako tiona momolingana ndi mafunso amene mungatipata. Chabwino ndathokoza wayana wamvatu mene ayankhulira na Malomba komanso Mavuto Bamusi. Ayi ndawamva, and onse wakhala ngati kuti akulunjika chimodzi kwambiri Mavuto Bamusi kamba mfundo yonena kuti chifukwa cha the digital world that we're living in pali njira zina zimene munthu ungathe kupanga exert authority tirekeze kulamulira kugwisa ntchito virtue ngakhale pa phone pamene naona wina anatumiza message apa kuti ola Mutharika atamazatumiza ma VN olo ma VN watu ndiye mweyo. So ma dynamics mwina asintha. However, we must say kunena kuti anifuto imene ndakhala ndikuyibwereza ndithu kunena kuti DPP azikhalanso open pankhani imeneyi. Azikhala open kunena kuti samaoneke ngati kuti akupanga attack anthu amene freely afuna kupanga express ma opinions awo pankhani imeneyi, as long as zisakhale zonyozana. Chifukwa munthu amene atanyoza Mutharika because of age ndi zina zoterozo si umunthu si Malawi, and if timanena kuti even ngati wireless stingathe, we cannot defend that, stingathe kumikira kumbuyo munthu oteroyo. However, Malomba adayankhula bwino ananena kuti tili mu democracy and anthu atha kuyankhula. So DPP akonzekere kuti nkhani imeneyi ikhala nkhani imene easy tulukirabe pa nkhani ya campaign. Of course alipo anthu amene afune kuti ayigwiritse ntchito to their own political benefit zimene zonse muziyembekeze izi ndi ndale sikuchalichayi. Chabwino tibwere no pa nkhani ya mfundo zokopera Amalawi. From your analysis wayana ukuona kuti ma key highlights mu manifesto imene anaita mbasula dzulo ndi chani?
Of course anena kwambiri za ngodya zinayi kuti ulimi, malonda, ntchito za mafakitale komanso mphamvu kwa anthu. Koma panali zinthu zingapo zimene ndinazimvesa zimene maona ngati kuti zinali zazikulu. Anakambapo nkhani ya decentralization, kunena kuti mphamvu zisakhale concentrated kwambiri ku Lilongwe kapena ku Capitol Hill. Tandizani tizapanga zonena kuti aboma amene wa DPP akuti azapanga zonena kuti kumabomako ndikumene kuzakhala action, funding ya kuma district izakhala yochulukirapo, not just ma district koma ma constituency. Iwo akambapo za 5 billion per constituency, ndi ndalama zochuluka kwambiri per year. Ndipo mu ndalama imeneyo muliso ina 100 million imene akuchita target achinyamata. Ndipo akambapo ndithu nkhani yonena kuti iwo azaonesesa kuti azachite stabilize nkhani ya chuma, komanso maganizo awo ndi chiyembekezo chawo mu manifesto imeneyi ndiyoti kamazafika 2030 chuma chizakhala chitakwera by 6.5%. Zonsezo azikamba mmenemo akuti anachita ati kusindika magalasi kuti kusachepera 6.5 kuti they can go even beyond that. Anakambapo ndithu nkhani yokhuzananso ndi kuchuma kumweko kunenanso kunena kuti now this part came ndi Amutharika Masana. It was not directly related koma ndizofanana ndithu. Anazakambapo zonena kuti amamva chisoni kuona for example mene Blantyre yalowera pansi, kuona kuti mphamvu zonse ngakhale makampani anatumizidwa kupita ku Lilongwe, and he said kuti akazangolowa azapanga decree yonena kuti makampani amene anapita ku Lilongwe abwerere chifukwa iwo Blantyre ndi commercial capital. So part of decentralizing the powers zimene powers amene ali concentrated ku Lilongwe. Mene muso munakambidwa nkhani ya job creation, nkhani yokhuzana ndi ntchito, munakambidwanso nkhani ya ulimi, munakambidwanso nkhani yokhuzana ndi tourism, anakambapo ndithu mosindikanso nkhani yokhuzana ndi kukopa alendo inalinso menemo. So muona kuti it's a 92 page document. Ndakamaliza ndakawerenga abe, in fact ine nape mphana malomba kuti ndigaire document imene yanandipasa pa WhatsApp. I'm still reading it. It's a long document. Koma kwambiri iwo akunena kuti sitikufuna kuwapasa anthu ma handouts, akuti iwo afuna kuti azawaphunzise anthu kuweza okha nsomba instead of giving them the fish. And pamene amayankhula wachiwiri kapena tinena kuti running mate wa Mutharika pa chisankho chimenechi cha September Mai Jenansa SC anazafotokozapo zonena kuti ma manifesto azipani zina akumakhala ngati copy and paste, kungotenga tithu zakunja kumangalande ndikunena kuti basi mwana akabadwa timadziwa ifeyo kutena kuti akuzembera Malawi Congress Party kuti basi muzawapasa 500,000 anzathu kuti musamangopanga copy and paste chifukwa kumangalande kuja kuli dongosolo lokhazikika la social warfare mmene amayendesera ntchito zawo zothandizira anthu ena. Kuno taungononganazo zinthu anafotokoza ndithu zambiri, koma awo ndi ma manifesto zipani zimayankhula ndithu. Ndipo maliza mwina ndingonena kuti pamene amagalasi amayankhula Mount Socha Hotel anakambanso kuti according to amendment ya Political Parties Act la malamulo amene waoyendesera dziko 2021 amafotokoza apo kunena kuti chipani chimapita ku zisankho chikhale ndi manifesto, ndipo manifesto amenewo akhale vetted ndi bungwe lija la National Planning Commission. Ndipo National Planning Commission imayang'ananso kuti kodi manifesto akugwirizana ndi masomphenya a dziko a 2063 kapena mukungoyankhula basi zanu kuti inu muzati dziko kuti 2063 tizapita uku inu mfuna tilowere kwinako. Ndana nena kuti yayi apanga vet, ndipo bungwelo linapasa certificate kuti yayi mwakhonza kangati masomphenya akugwirizana ndi zimene tikufuna tizapanga Malawi pomafika 2063. Chabwino, ndathokoza kwambiri Wayana poti ambira moteromo. Mavuto Bamosi ndikukhulupirira zokuti Wayana ndithu wagunda paliponse kuphatikizapo nkhani ndithu yopereka maphunziro aulere ku sekondale komanso ku primary. Mwina munali nawo dzulo mmene chipani cha DPP chimakhazikitsa kuyimirira ndithu bungwe la akatswiri pa nkhani za ndale ngatinso mneneri wawo. Do you think these promises kapena manifesto imene iyi ikhoza ndithu kukwaniritsidwa ndi zotheka ndithu zinthu zimene zalankhulidwa 92 pages kuchitika kuno ku Malawi? Kuti itheke manifesto imeneyi pali zinthu zitatu zimene a DPP akuyenerabe kuti aziyang'anitsitse, and of course zina mwa izo ndimafuna poyamba nomundi yankhe kuti are these promises practical or not?
tikatengera ndi timati the state of development kapena the state of underdevelopment ya dziko la Malawi mmene chitukuko chilili timakamba kwambiri zokuti Malawi is the poorest dziko losauka kwambiri komanso economic growth yathu kakalekale kachuma ndikovutikirako ndikotsimphina ndiye ndikhoza kunena kuti malonjezo amene ayikidwa mu manifesto amene wawa ndiotheka ndithu akhoza kukwaniritsidwa. 5 billion to every constituency, 200 and something constituencies pachaka ndizotheka imene ileya ndiyotheka zinthu zambiri kuno kwathu ku Malawi zikhoza kukhala ndizotheka zimatengera kuti chidwi the kind of political will imene atsogoleri amene ali patsogolopo ayika ndiotani ndizotheka kusakaza ndalama kuno ku Malawi and takhala tikuziona a lot of wastage of public money ndizotheka kusakaza ndizothekaso kusasakaza ndalamazo ndikuzipanga divert kuzilowesera ku malo amene angathandizire chitukuko. Timakamba kwambiri kuti our budget must be developmental and tikanena kuti a developmental budget ndimene kwambiri iwika chidwi cha anthu kutukula anthu as a number one priority thing. Komano ndimanenabe kuti implementing manifesto ya DPP ndiyotheka komano pali ma condition atatu kuti zitheke. DPP ikazalowa mboma ngati ingazawine ikuyenera kuti izachite zinthu zitatu zitizo ndikufupira kuti muna mundi pasampata kuti ndilongosole zinthu zitatu zimene zimwe chidule kwambiri. Tiyeni ndithu fotokozani. Toyamba ndichipena napanga stress kwambiri justice Jane Ansah ndi accountability and ndimawerengesera mmene amalankhula Jane Ansah ku Mount Hoji liwu lakuti accountability kapena kuchita zinthu moonekera analichula kopitirira ka 5 over 5 times. She kept mentioning accountability, transparency ndi zina zoterozo. So DPP masomphenya ake amenewa angakwaniritsidwe ngati itagwiritsitsa fundo imene yochita zinthu moonekera accountability komanso kuti anthu akapafunsa mafunso ndikumalongosola bwinobwino mwachisanzo issue ya 5 billion kwacha pa constituency iliyonse ndi ndalama za nkhaninkhani zimene tikawerengesera anawerengeseranso Dr. Magalasi kuti it's close to 1.45 trillion kwacha zimene zitazafunikire kulowa kumene kuku. So the question is ndalama zambiri zikamapitanso ku maboma ma district takhala ndikuona maripoti kuti ndalama zikusakazidwa, there is a lot of corruption anthu umangogawana ma allowances mosakhala bwino. So it will be very unfortunate kuti Malawi avotera DPP boma lija kuenda pamodzi ndi afford ma 5 billion amano kupita constituency koma ndalama zija umphawi sukutha anthu sakupindula. That will be a problem. So I think we can get our solace kuna tikhoza kutenga chiyembekezo chathu ndi mawu mmene amalankhulira Jane Ansah because amayankhula with a lot of passion. Amayankhula ndi kukhudzidwa kosonyezadi kuti Jane Ansah ngati angazakhala vice president ndikuonekadi kuti muna zinthu zikhoza kuzayenda. Chachiwiri ndi condition number 2 ndikapezekedwe kandalama zoti zizagwire ntchitozo chifukwa kawiri ma manifesto kapena ma budget akamakamba za ma expenditure on ndalama tizagwira ntchito mwakuti apa 100 million kwa Nyamata pa constituency, 100 million inaso kwa Azimayi pa constituency, 50 million kwacha yothandizira za Nyamata. Zonsezi tikazika pamodzi ndi ndalama za nkhaninkhani. The question is funso lizikhala kuti kodi ndalamazo zichokera kuti, what are the sources of revenue? Ndiye pakufunikabe kuti DPP manifesto ipange clarify the strategies apa Chingereza amati domestic resource mobilization. Of course kwina anakambako timu ya Magalasi kuti kufuna limbikise ntchito za migodi inde tigwirizane nawo chifukwa kumbali ya migodi ndikumene kuli ndalama zambiri koma ndalama sizikuoneka kumene zikupita. So tikaphatikiza malonjezo onse ine ndikuona kuti budget ya chaka cha mawa ngati DPP ndi afford zitalowa mboma ingachepere 10 trillion kwacha. Koma pa 10 trillion kwacha pamene patiziwenso kuti pali chipsinjo china chimene dziko la Malawi likudutsamo ndiye chingongole cha nkhaninkhani chimene chilipo. As we speak right now ngongole ya dziko la Malawi yadusa 16 trillion kwacha. Enaso akamawerengesera akuti mwina ikuthamangira mwina mpaka na ma 18 trillion kwacha ngongole chabe. Pachaka ndi pachaka mwina anamalomba kuti ali ku parliament akhoza kutsimikiza kuti mu budget imene ili panopa ndalama yokwanira yosachepera 2.1 trillion kwacha
zimene tikumakabweza ngongole pa budget yonse ya 80 trillion kwacha tikukabweza ngongole interest yoka tiwongola dzanja. Ndiye ngati zinthu zimene zisizikonzedwa bwino zipezekabe kuti inde ndalama yo ilipo koma ndalama yambiri malo moti igwire ntchito yokathandizira kukonza zimene manifesto ya DPP ndi ya Ford yanena ndalama zambiri zikukathera kubweza ngongole. Endi ngati ngongole imene silipanga manage bwino ndiye kuti malonjezo a DPP ndi a Ford manifesto sakwanisidwa. And precondition yomaliza enieni ndiye kuthetsa corruption. Thinking nkhani ya corruption sisi nditambasula kwambiri chifukwa igwirizana bwino ni fundo number 1 ija ya kuchita zinthu moonekera accountability. Ngati dziko la Malawi chifukwa dziko la Malawi tikuyikidwanso pa mlingo wa maiko pa dziko lapansi amene corruption si kuthamukwanira mene anti-corruption bureau ikugwirira ntchito zake mukhala mukhagati kuti mwamantha mumapatsidwa mantha chonchi mene zinachitikira nalongosolanso ku launch ya manifesto ikuti the former director general wa SCB Mai Martha Chizuma anachita kumangidwa mamawa ndi apolisi pa nkhani zosaoneka bwinobwino. Izi zikutanthauza kuti ngati nchitidwe osolola omaba ochita corruption suthetsedwa kuno ku Malawi ndiye kuti ndalama zizonongekera kumeneko mapeto ake masomphenya amene ali manifesto ya DPP ndi ya Ford ngakhalenso manifesto azipanizira IMCP nawonso anabweretsa malonjezo ambirimbiri zonsezi zikudalira kuti tichepetse nchitidwe wa corruption. Ziko chabwino tathokoza kwambiri kuti ambira moteromo apa bwanji tilankhuleko kaye ndi atolankhani athu tisanapitirire kukambirana. Wadzuka bwanji Innocent Kalikoka? Ndadzuka bwino. Mwina tangocheza ndi amalawi amene uli nawo kulowa Chileko. Chabwino mauno ndi unsanje ndipo ndi ndabamba aba tikutsemba imene ndine Daniel Piri. Ndiye sauti dzulo munatsatira mmene zipani za DPP ndi Ford zimakhazikitsa mfundo zawo. Ndeti mafuna tiye maganizano kuti mfundo zimene zipani ziwezi zakhazikitsa dzulo ino muone kuti ndizotheka mfundo zimenezi kuli chikhulupiriro kuti atati asankhidwa akhunza kuzazikwaniritsa ndizotheka kuti kuzazipanga implement. Zimenezo ndizotheka ngazachita implement as soon as they are elected kuti akasankhidwa sizoti kusankhidwa izazitha aona kuti pasaja kachimodzi ndiye kuyamba imeneja zasibaye nyandu pa campaign tifuna munthu ngati akunenewo kuti azatha kumafundisana ulere kaisa secondary. That is possible. Mara isitikosauka iyayi ndifuna dziko limve ndikunena pano papamuzi atabwera ndipeza ndi Nyamata Wankulu kaye vote number 15 August 1961 ndi Nyamata Wankulu ndiye kumayinamizira dziko ndinjosauka kunama DPP adzakhoza kufundisa ndiponso enafe tili okondwa wina sakhala negative attitude iyayi ena lero kumalawi kuno nthenda ili kuno kuti akasankhidwa azinduna maudindo ototi amapikisana aisewu ni mabilioni angati untaya munthu amuko kumudzuja oneka ngati galuja lero kufunika galuja kuti akaute athamanise mbaba pa nyumba ndiye ndizotheka ndithu. Ino mukhuba kuti tili ndi resources onena kuti ngati dziko kuona kuti tikuzagwiritsa ntchito zimenezo zonkupezera ndalama kupanga zimene chipani chimene chalonjeza. Resources alipo tini migodi koma nthenda yakumalawi kuno kuti amatilamulira ndi akunja chobwera zakumba migodi akamene migodi liyatu ndichi chimene adada ananacho Patrice Lumumba ku Congo 1960 kuti mukatilamule kwa migodi liyatu ifi timakanga timapape tangu kubwera zakumba miyala ija kumailenga tidzachitabe anthu maikwambira kulendera ni migodi pali kuthekera kwa basi ana zakunzira adi chikwena piti kuona tini maso wapo ndife anthu wamba zimene tinganene wina sangati kulupira sangati mpeya koma malawi ndi chuma kamuzu adasiya muli chuma muno wina kunamiza ndaji dzikosauka ena piti makana sindife mbuya kuti ndingapusisidwe mboni mukhoza kuipusisa. Ndi chimene ino muganizo kuti chofunikira ndi chani kuti chipani chimene cha division tichalo mboma chitati amalawi pa 16 September pano achisankha tichalo mboma chofunikira ndi chani kuti chipani chimene kuti chidzapanga chani kuti zimene zizatheka adzakhala accountable pamene akulowa pa udindo kuti ine ndidosauka sandifuna ndiziwe menese akadzakhala maganizo amene anduna zawo zimene angasaka ichi tidzatheka iyayi zakhala ngati kunamiza dziko mawu a campaign ufuna kuti mavoti ngati akhala serious iwo tokera ambuya apita mtalikawo nzanga na malomba yapa yesu ndangawire bamusi ngati akadzakhala serious kumakumbusana kuti iye achidanamiza anthu kunama kuja ngosafunika jeji chiteni action ndemene kufunika quick action basi sikuti kapena kuti bwanji izi nzotheka
amayijosi bandasala nensomero kuti kuzakhala free secondary school ife timamvesera kuti mamanifesto anthuonse pamawairesi timachera chiviso timachera nobwino timakana kunamizidwa koma I have to caution all those people amene amakhala patsogolo kumalayi ndi dziko sauka bwanji ena anthu aziremeresa ine manyumba kunja zimabasi zikulu kunja dziko sauka nongakhale mabasi 20-30 kunja operating there ena ali ma filling station ambirimbiri dziko sauka imakhala munjira imene kupusisana kukulekeke awa ati amene akakhala pampando amene anakoza mwana munthu osauka nze uja ati aphunzire bwinobwino ndiponso alilwe amene ganizo imene njofunikira tuthokozeni kwambiri baba. Umwe ndimene ndachezera ndi Daniel Phiri amene nakumana nawo mmawu. Chabwino ndathokoza kwambiri Innocent Kalikoka kuchokera kulowa Shireko. Ndikundi. Sikomo. Tikalenso tucheza ndi atolankhani ena wamvatu wayana kuchoka kulowa Shire. Very interesting. Akuoneka kuti ndi munthu ota anabadwa kale ndithu akutika muza kubwera ndili nyamata kale asisatira ndalezi. He sounds very optimistic. He still has a belief in this country. Pala anthu ambiri amene dziko yanasiya kale kulikhulupirira koma iwo akuoneka kuti yayi ndrama dziko la Malawi silosauka, ndrama zilipo, anthu ena akumakwanisa bwanji kumagula mpaka na mabasi kunja, ena kukhala ndi nyumba zambiri ndithu, ma filling station, ndrama zilipo. Ndakuti maganizo amene otenti chose samana mizane yayi komanso anakamba nkhani ya accountability, anakamba nkhani ya accountability, but akuoneka kuti iwo he's leaning more towards chipani chimenecho cha DPP komanso ndi Afford Alliance imene kuti kulowa komanso ukapanga zimene alonjezazi. Chabwino ana Malomba mwamva anthu mmene afotokozera pakadali pano. Amavuto Bamusi anafotokoza kuti manifesto yanu mfundo zimene mwayika 5 billion per constituency pachaka kuziphatikizira zonse zimene mukamba mukuyenera mukhale boma lanu ngati muza pambane, mukuyenera kukhala ndi ndrama yosachepera 10 trillion ngati budget pachaka. Inu nkhani zachuma mmazidziwa bwino komanso ndikukumbukira bwino lino munali chair wa Public Accounts Committee ku nyumba ya malamulo. Do you think this is practical, ana Malomba? 10 trillion kwacha pachaka? Zikomo kwambiri. Ineyo ndiyambe ndikufotokoza kuti mina mwake amalawi adziwe bwino kuti DPP ndi ndani, DPP ndi chani, Professor Asabita Mkhalika ndi ndani, running mate athu Ajeni Asa ndi ndani, Enoch Chihana ndi ndani, Afford ndi ndani. Ikwati kadziwa zimenezi ndi pamene nomwe mafunso enawa sativuta kuyankha. Chimene DPP imadziwikira ifenso timasangalala our strength. Tikapomisa zinthuzo timapanga. Ndipo we promise less and we deliver more. Timapanga zochepa zomwe zochepa koma timapezeka kuti tikugwira ntchito ija mochuluka ndikupereka zochuluka kwa Malawi. Ndiye tikachokera pamenepo tikuzafika kuti kodi manifesto imene tapereka ndiyotheka tikuti ndiyotheka. Pa 5 billion imene kupita ku constituency ife tikuwuzani kuti Malawi muno ndikuizamineso ndi aja ku Chikwawa. Malawi muno mu ndalama koma ndalama ziji zimaonongedwa. Kuti zimaonongedwa kuti ndeti nene kuti ndalama zambiri zili concentrated kapena zili ku Capitol Hill ku Lilongwe. Ili chose chimachitikira ku Lilongweko. Ndipo chake kuti mupite kumudzi, mupite pa district. Kuloko mukapeze kuti pali dokotala woti apezeke dokotala woti amadziwa kapena mano simukampeza ya. Specialist simukampeza. Iya yamadziwa kapena kuti mkhutu ukonza mkhutu simukampeza. Kapena kuti za zambazi simukampeza dokotala specialist. Onse madokotala ngati amenewo ali ku Capitol Hill kumene kuli ndalama. Ndiyeno ikamanena kuti tikufuna kuchotsa ndalama zimene izizo zilipo ndalama zoti zilipo kale sikuti kulibe ya sikuliso kubweza ndalama zimene choka kwina ndalama zimene zichoka m'mayi momwe nditi mu manifesto athu daona istafotokozaso kuti zichoka bwanji zichoka kapali ndalama zimene tizichotsa ku Capitol Hill ndikuzipititsa kumudzi akumudzi nawo akapezeponso akaone kuti chitukuko chimakhala bwanji zimene tikupanga ndi ayiwo amene anali ku Lilongwe ku Capitol Hill amakhala kumene koma ma professionals ma specialists ife tikiyembekezero chathu ndi chakuti tikakhala nawo kumudzi kukonstituency kwanga tikapezeka kuti kumene ndi medical doctors, kumene ndi ma engineers, kumene ndi ma lawyers, onse akapezeka kumene kuti tikathandizane kuyendetsa chitukuko chimene cha 5 billion ichi ndi zotheka. Tikambanso mmene kuti ndalama zimene zazipeza bwanji ndiye kukamba kuti ise cabinet yathu idzakhala yochepa komanso idzakhala inclusive. Panopo mapezo kuti maunduna mmene monso maspeso mchakanira kuti unduna ngati wa sport akuti wa youth and sports kungokhala unduna wa youth and sports akuiona kuti atinyamata amene amafuna azigwira ntchito
ndikunena kuti maunduma ngati amenewa tizaphatikiza, we are going to streamline waphatikiza kusonyeza kuti tidzakhala ndi cabinet yochepa pamenepo taseva ndalama. Komanso ku State House panofunira pano budget 67 billion yongokhala munthu kumene kuja kumangokhala ndikumadya sima 67 billion yachani. Ndiye tikunena kuti ndalama ngati zimene tidzachotsako zimene zambiri kuchotsako ndikumapititsa anthu kumudzi. Ndiye tikambanso nkhani yakuti ku parliament ndalama zimene zimachitika ku parliament anthu samafuna kukamba za ku parliament koma amene timaonongeka ndalama zambiri. Ifeyo tafuna kuphera poyera ndikauza amayi kuti ku parliament kumaonongedwa ndalama zambiri kumene kujaso tidzakonzanso ndalamaso kumapitika ndalama zokhazoka zofunika ndalama zipite kumudzi. Amafunsa ona kuti akoti ndalama ziso muzazitenga kuti makamaka pa nkhani ya ngongole imene yachuluka kwambiri tikunena kuti tikangolowa mkomapo pa 67 komanso tisuti kapena kumakayikira zolowa tikulowa kumene ife tukayikira situkayikira ife tikuziona kuti amalawi akuti tikolowa kumene tikapulumutsa. Ndiye tikangolowa mmene mumo mkomapo ngongole zimene tikudziwanso ngongole zambiri zotino zabwerekedwa m'malawi muno zina tikupereka panopa ndalama zochuluka koma chimene tingapange ife panopa chimene tapanga plani yathu tikangofika tikhala nawo pansi tikagwada kwa akuluakulu amenewo amene anatipatsa ngongolewo ndikawauza akuluakulu tione ife amalawi tikufuna kukonza dziko lathu tiloleni kuti ngongolezi mwina mwali momwe tinakapereka chaka chino mutilole tidzapereke mwina chaka cha namba 3 komanso mutilole interest rate itachepetsani ma interest iwo kuti achepe kuti no mwina mwake kutsogoloku zitakutiyendera bwino. Komanso tikunenanso mmene mumo kuti tikangolowa inflation iditsitsa chifukwa ma interest rate kapena chiwongoladzanja kumene zimene timalipira independent ndi inflation ndi ma interest rate. Tikangotsitsa inflation ku single digit kudzafika cha ma 8% ndikuzayika policy rate yathu ija osapitira 12% automatically ngongole zimene amachaji amabanki muona kuti ma interest rate akakhala 16% or 15% thereabout. Kusonyeza kuti ndalama zopereka kwa anthu amene wazakhala zochepa ndalama zimene tachitasepa zija tapulumutsa zija zikupitanso kumudzi. Ndeni zotheka anamalomba malizisa bopizana pamusipo ungopizana nawo pamusipo pa nkhani ya ending corruption ndizoonadi ena akatswira nayo kuti 30% ya ndalama zathu mayi kuno anthu akuba zili mmatumba mwa anthu. Tikamaonanso mwina zituko zimene zikuchitika m'matauni zambiri zimakhala za anthu okuba amene akuba ndalama zaboma. Ife tikunena kuti tikathetsa zimenezo ndipotibwera tikafaira audit umaona kuti komanso OECD kuja kukukonza bwinobwino kwapatsa ndalama onetsetsa kuno kuti zandale appointment samachitike anthu ena amalemba anthu chifukwa chakuti kumene kujako anthu ndi abale awo a president ka abale awo a minister zinthu zoterozo ndikumala kuitsa dziko lino. Zimene zina mwa izo zimene tingapange tikalowa mbumapo. Komanso mwina ndisanamalize ndine chinthu chimodzi chifukwa kuziko kuno kulibe forex. Ifeyo a DPP tikulowa mmene mumo tikukonza from day one kubweretsa forex pandakali panopa forex ya 3 days yokha tukakonza forex ndikubweretsa mayi muno forex mwezi tikusana kuti kodi muyipanga bwanji ndiye tikuwuza nokuti takonza kale mapulani alipo kale anthu oti akutipatsa $2 billion yakuti tikangolowa mboma ndalama zija zikubwera pamene a black market anthu aku black market azindikire kuti pamene DPP kulowa mboma pa 16 September sipa black market wata panopa tonse tizipita kumapanga mwakapeza tilankhuleko kaye ndi amalawi kunjaku tisanapitirire kucheza kwathu. Mese Matonga wadzuka bwanji? Ndadzuka. Mwina tangolankhula ndi amalawi amene uli nawo kulilongweko. Ndakumana ndi amayi awo ku area 43 adzitchula okha dzina lawo. Ine ndine Thokozani Sanjama ndi makhala kukawali. Okay, tangotiuzani kuti mwina mfundo zimene chipani cha DPP chakhazikitsa dzulo ino mukuziona bwanji pamene tikuyandikira kuti samples. Mfundo zimene zakhazikitsa chipani cha DPP chizokomera amalawi chifukwa DPP mbiyo mosemu takhala tikuyenda nayo bwinobwino ndipo zinthu zinali bwino kusiyana ndi mmene zili panopa tikuchita kuvutika zinthu zambiri mafuta akusowa agalimoto even sugar tikumakhalira panzere ndalama zakunja ndikusowa kukwera kwa zinthu ndete tikunena kuti DPP manifesto awo ali bwino adadi omwewo apitirize mene ayambirapo ndithuti imene moto ndimeka jezera nawo mne amene zakumana nawo kuno ku area 43 koma amakhala ku Kawale. Ndathokoza kwambiri Mese Matonga kulilongweko. Ndathokoza Leya zikomo. Ufunso limene nthawi zonse wayana limabwera ndilonena kuti DPP abweradi chabwino ndi mfundo zimenezi. Iza na malomba akunena kuti ifeyo ndithu tizakwaniritsa ndipo amuthalikana nena masana kuti tili ndi committee akuti economic recovery committee imene tinakhazikitsa ndipo tilireda akuti committee imene yamalizaka leo kambirana kuti ngati amalawi angavotere pa 16 September lapano kuti dziko lino akonza chuma motani. Koma tisaiwale kuti chipani cha DPP amalawi
anachikana nditero ndikulankhula kwa aisimu namai 2019 yes 2020 amalawi so anati koma tiyenseko ngoti 2020 makamaka 2020 kuti ayi tiyenseko zina chifukwa chokuti nthawi imeneyo zinthu zina sizinali bwino mdziko muno nde ulendo uno anamalomba ku chipani cha DPP iko chimene chikulimbitsani mtima kuti kodi amalawi omwewo amene mfundo zathu ulamuliro wathu anauyesa anatikana 2020 pano tibwerenso kuti tilamulire ndikumabwera ndi mfundo zotere kuti tifuna tikonze economy chikulimbitsani mtima ku chipani cha DPP iko ndi chani mwina asanayankhe by extension andalewa timakonda kuti tizakumbusa zimene adalonjeza kumbuyoko so muona kuti kawiri timakonda kuwafunsa mafunso MCP Ndatonse Alliance kuti munanena za feteleza kuti azakhala ochipa 4,000 enkanthu ino munanena kuti muzakhala 1 million jobs muzalemba anthu ntchito ino munanena zonena kuti anthu azidya katatu ino munanena timakumbusa zimene ndipo sizimasangalasa koma ife ndi ntchito yathu to keep our leaders accountable chimodzimodzi when we go to opposition mafunso amene wanso timafunsa a DPP anauza pa Malawi kuti Singapore mukuidziwe Malawi itu izakhala ngati Singapore koma we know today kuti Malawi is further away from being Singapore. Pamene akuyankha tifuna azinena kuti ngati zidalephereka za Singapore what are you going to do differently ulendo uno kuti zimene mukulonjezazi zitheke and ulendo uja chidachitika nchani kuti mukanike kukwanisa malonjezano okuti Malawi akhale Singapore zulu amutalika nena kuti Malawi ukalowa ku Kenani anata iwo ayima pa Mulanje Mountain ndipo aona Kenani malo amalonjezo koma achakwera akanika koma iwo amalawi akhulupirire fuka akalowesa kumeneko what's the difference anamalomba zikomo kwambiri chifukwa cha funso lanu kuti kodino mungatikhulupirire kuti no zimene tikukamba pano titha kuzichita ndipo tidzazichita komanso mukubwerera mbuyo ndikunena kuti adatichotsa ndi padali zifukwa zotichotsera kodino zifukwa zimenezo mwakonza ndimakhala ndikuyankha funso limenela kuti adatichotsali chifukwa chakuti kutichotsa kwa ife sadatichotse chifukwa chakuti chimanga kumbala chimanga amalawi amagula pa mtengo ochipa kwambiri unali 7,000 nthawi imeneyo kumbala 50 kg sanatichotse chifukwa chakuti fetereza nthawi imeneja amalawi amagula 17,500 bag sadatichotse chifukwa chakuti interest kapena chiongola dzanja ku bank anthu amataka makatemba ngongole ma interest rate anali otsika mwakhala 17%. sadatichotse chifukwa kukwera kwa zinthu nthawi imeneja kapena kupeza kukwera kwa zinthu kunali kwa ma 80% digit sadatichotse chifukwa cha chimenechi ikanena za Singapore amene anapita ku Singapore kapena amene amawerenga za ndiyana kuchosani chifukwa chani na malomba mango fotokosa ndiyankhule mufuna mumve feedback Singapore yo panopa ma interest rate amakhala single digit kumene forex imapezeka kumene zimenezo zimene ifeyo tidabweretsa anthu samafa ndi njala ku Singapore achinyamata amapita ku skulu ya ulere ntchito zimangopezeka ku Singapore kumene Singapore wake ndi ameneyo ndino chimene akatichotsera ife ndi bodza tsopano amaona ngati kuti zimene tikupanga zija zakuti no kuti interest rate umapezeka kuti ili chama 12% amaona ngati iyo adzapa muone tu manifesto ya Congress ati mukalo umene mene muja makamba zakuti thaiza makamba zakuti 5% inflation is 5% ujepesa kuchoka pa 8%. Ndeno anapereka zinthu mabodza ananama ndi amalala mazati iliko matungu uko kuoneka kuti kuli bwino ndi mmene akunena akupangira DPP awa ndeno azindikirano pano pa 5 years kuti amayi Congress padeso anatinamiza aononganso zimene anapanga DPP ndipo peza aononga tikufuna DPP ibwererenso ingo chimene takukhumba Malawi akungofuna kuti tibwerera kuti anthu azidzaje ingobwerera kuti azidza kugula zinthu koma ife tikwapangapo emisi kuti tikudziwa kuti tibwerera kuti mudzaje koma tipanganso kupitirira pamenepo simuzangodya kokha iyayi koma mukafa mukalima muzizinga export ndalama izakhala zambirimbiri iyayi chitukuko chibweranso kumudzi komweko osati zikhalenso zikakhale kulilongwe iya tikawawuzanso Amalawi zikudziona kuti ife takupanga ndipo tidzapanga ngenda yankha Amalawi akhulupirire profesa asapita Mutharika alibe china chilichonse choti akapange kuti ati kufuna kusangalatsa anthu iye wabwera kufuna kuti thandizira ife Amalawi ali ngati mtumiki apena watumizidwa ndi Mulungu kuti akatithandizira ife ndiye palibe chifukwa kuti kanena kuti mukapita kumeneko kukafuna kwakolola kapena kukaba kapena kwazikundikira chuma ife cholinga chathu kwathandiza Amalawi andi zimene zizo chifukwa choti DPP imakhala ndi ma experts osati kwathamangisa ma experts alipo kubomako koma panopa anathamangisa chifukwa chakuti chani
chipani chawo cha Malawi Congress Party cha mtundu wawo kwambiri kumwe amapanga za mtundu za nepotism alipo kuboma ife tikagwiritsa ntchito aliyense kaya wakuchitipa kaya wakuti boma lwakuti Malawi aliyense zimayi kanyamata akakhale mboma menemo kuti tikakonze dziko lino tikukonza dziko lino kwa ife ya Malawi nthawi yangoona kukutha pano koma hatinali ndi zambiri zokuti tidziwe ndithu kuchokera ku DPP ko kuchokera mu manifesto yanu koma timalize program yathu nthawi yatha Mavuto Bamusi mawu omaliza ndokuti ifeyo kuchokera ku Political Science Association ndi bungwe la katswiri timakhulupirira kwambiri kuyankhula mogwiritsa ntchito umboni muchatimanena kuti research makamaka ma research ngati Afrobarometer osachedwa pompa Afrobarometer enena kuti achinyamata ambiri kuno ku Malawi close to 53% sakusangalala sakupeza mwayi wa ntchito komanso akulakalaka kuti mwina atangopita ku maiko ena akapeze mwayi kumene kujako komanso akafukufuku ena ngati wa IPO posachedwa pompa Global Happiness Index I think imene anaipanga societies wa Professor Peter Mutharika kusonyeza kuti Malawi ili mgulu la maiko amene anthu ake amakhala mosasangalala very unhappy people chifukwa cha zinthu ngati umphawi World Bank posachedwa pompa nena kuti close to 83% of Malawians ndi amene sopano ali mu mphawi wa dauneni chifukwa cha zochitikazi ndi mafuna ndi apemphe a DPP komanso a Ford kuti pamene mukupanga malonjezano ano you need to focus on the Malawian chidwi chanu chikuyenera kuti chikhale pa Malawi achinyamata ambiri amene akunenedwa kuti akuvutika anthu ambiri osauka and right now as we speak pali anthu ambiri amene mwina akumvesera programu kuchokera pa filling station ali panzere ndithu kusakasaka mafuta ndi zina zoterozo ena anali pa mizere ya sugar mwezi watha uja zinthu zimene ziko silimayenera kuti liziyenda choncho ndiye kayendesedwe kachuma kamene kuti kaende limodzi ndi kayendesedwe kandali good politics begets good economics chuma chikamayenda bwino ndale zimayenda bwino ndale zikamayenda bwino chumanso chimayenda bwino ndiye ndimafuna ndipemphe kuti ndi nthawi yokonza ndale za dziko lino ndale zadyera ndale za sankho ndale za corruption zimenezi ndi zimenezo zingamanonge chuma pofunika kagwiritsidwe ntchito kabwino ka ndalama zijamati ma austerity measures kuchepetsa maulendo mwina Malawi ambiri sazondweranso kuti DPP Ford yapanga malonjezano abwino komano alowa mboma ndikuyambaso zosakaza ndalama kumangoenda maulendo ambiri kupita kunja ndi ena otero ngati zimene zakhala zikuonekera apa so it is a time to build the trust of Malawians DPP ikuyenera ndi pamodzi ndi Ford akuyenera kuti apatse chitsimikizo kwa Malawi kuti indeed the government that can be trusted akumakonda kunena mawu kuti proven leadership return to proven leadership zimene ziyazo zingachitike ngati Malawi umphawi wawo kuti atamakhala ndi chakudya chokwanira makobiri anyamata ntchito employment ndi zina zoterozo imeneyo ndi ikhoza kukhala proven leadership yeniyeni osangoti zongolankhula iyayi chabwino tathokoza kwambiri wayana 10 seconds nthawi ndiye yatithereratu tikuwafunira DPP zabwino zonse alipo ena amene akukhulupirira ena sakukhulupirira ndi mmene moyo ndi ndale zimakhalira koma choti mudziwe nchonena kuti Amalawi ambiri panopo samazitengera very serious zoyankhula za anthu andale chifukwa anamizidwa kokwana however tindi chembekezo kuti mutakhala kuti mwalo amboma mukapanga zimene mwalonjeza 10 seconds ana Malomba 10 seconds yeniyeni 10 seconds Amalawi chipani cha DPP cha Ford ndi chimenechi chafika ndi malonjezo wanga inu kuyankha mavuto amene mukumana nawo chabwino tikavotere Professor Peter Mutharika tathokoza kwambiri uthokoze ina Mavuto Bamusi komanso Ashadrick na Malomba chifukwa chokhala nafe mpulogalamu ya lero komanso ndithokoze kwambiri Wayana Chunga mkulu wa Wireless ya Times chifukwa chokhala nafe so mpulogalamu ya lero ine ndileya malikano pitizani kumvera mapulogalamu otsatira pano pa Wireless ya Times tikumanenso mawa nthawi ya 5 minutes past 7 mu program ina ya Kuliji.